Oh, sakit. Sakit pas lepas, Kak? Kan tadi kan kendor kan? Kenceng ke. Iya. Memang dia kalau lah sudah lah sembuh, cak itu dia. Kendor dewek, karena dia ngempes. Iya, ngempes kan tadi bengkak. Dia main kan bengkak. Tanda kempes itu tandanya dia sembuh ini. Tapi oleh karena orang yang tak ada di terkenai, ya, masih. Heeh. Iya, cak baru masih ada papan, gitu. Masalahnya kan kalau ujung tu, ay, wajar bengkak dia karena dibungkus. Bukan. Tetap kempes dia. Kalau waktunya kempes, ya kempes. Waktunya tulang tu lah keras, lah nyambung, kempes tulang, walaupun terbungkus. Kaki cak itu jugo, kalau kaki bengkak dia. Kalau buatnya nak sembuh, nyetrum dulu ya. Iya, langsung urut. Iya. Karena kan itu kan di sini terus, nah, jadi kayak janggal itu, jadi tidak leluasa bergerak itu, bergerak tuh. Nah, tuh kuruti di sini, kuruti di sini yang minimal otot ini. Dia men dak kita buka, darah tadi dak ngalir ya? Lancar. Jadi kita buka supaya dia ngalir. Oh, terasa dia. Ter, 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 ter. Ke kelingking ya. Oh, sama. Heeh, benar. Kamu ben juga pertama kali rumah cak itulah. Enggak deh, kami takut. Patah-patah, patah tuh. Kami sini no. Yuk. Kadang-kadang api di mano, mau video wong ini di mano kamu di mano. Ya, karena tahan. Video ke, tapi pas sana lah. Nah, itu nah. Sudahnya lama-lama. Lama-lama terbiasa. Biasa aja. Awalan dulu. Sini, seret, kapan nyengok dia. Takut. Mual ya bener, langsung ke sini, tarik. Berapa kali video kami? Aku dulu, saya pulang, pertama kali waktu belajar tuh matai tulang wong. Pertama kali. Oh, Kak, aku mimpi. Ya, apa? Dak ketemu ininya. Apa? Aku tidur, eh. Hah? Malam apa ya? Ya, aku tidur dewek dulu. Jadi mimpi tuh kakak tuh matak lagi ini. Kalau dak, iyo. Terkejut aku. Kalau dak ketemu, Kak. Dak ketemu ininya, eh. Iya. Nah, kakak. Ini dak ketemu je, kakak. Jadi kita matak lagi. Nah, ya. Oh, mimpi, mimpi, mimpi. Termimpi aku sampai. Tulang tuh dak nyambung, eh. Iyo. Dia kalau dak nyambung, eh, dia mentol di sini. Oh, ada mentol. Ada pentol cak ini nah. Lekar dia. Nimpo dia, nimpo. Nimpo dia, tingkik, ha. Karena dia lurus kan, jadi dak dia. Dak do katik berjalan nah, bagus ini. Itu kalau nimpo, kalau dia ningkik, aja kita patai ulang kan. Itu kan alhamdulillah bagus. Maka dari apa aja aku lah, kan janji kemarin hari apa? Aku balik malam terus kan, balik jam 12 kan, makanya, iya. Ah, ya, aku dak ada. Kami malah dah ingat pulo. Iya. Ini juga nama jerabak, lurusnya nah, bagusnya nih. Hasilnya cak bagus. Pecah dak katik yang patah kata. Tadinya yuk monjol, besak. Iya, monjol. Pertama kali. Nah, itulah kami tuh. Itu sayang itu. Masa? Sayang itu kan. Tapi perasaan aku dipijit, tapi mano, eh? Ada pijit dak? Katik ni, masalahnya kakak nih ada di pinggir pintu kan. Iya, dak. Kalau ada kau kan pasti dia agak minggir. Iya, iya. Aku pegangan di pintu lah, ayo. Nah, iya, eh. Aku udah nalar, nalar baru. Iyalah. Tapi itu masih dak boleh ngapo-ngapo itu dulu, eh. Bebas ya. Bebas. Tapi kalau kita cengkram dia lah kuat nah, kita cengkram nah. Dak apa-apa lagi sudah. Iya. Dia sakit awalan, Kak. Nyet, sudah tuh hilang. Iya. Ya, udah tuh tidak. Sini urut kakaknya. Apalah, lah, aman lah. Iya. Panas saya. Dia masih iya. Papan itu biar masih sakit, ini dia udah gerak. Wah, ulut ade. Ulut ade. Eh, jangan, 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 jangan. Nggak usah keluar. Ada, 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 ada. Ade, eh, nah, tuh kan jatuh kan. Eh, diri, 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 sayang, pintar. Eh, dak nangis deh. Boleh lah, apa namanya? Udah dibilang, ah. Pegang tulen. Buang lah, buang, buang, kotor. Eh, dimakan, Mas. Kotor, kotor. Kotor. Udah basah semua. Ambil yang lain, ambil yang lain. Main di kamar mandi dengan si Angga. Nah, ditarik ke, dak apa-apa lagi. Aduh, malam mingguan. Dia kan baru apa? Baru dibuka kan? Nah. Oi. Jorok nian. Batuk lah tu. Oke lagi nih. Sekali lagi. Belum rapat aja. Iya. Udah, ya, udah. Belum rapat kan ini? Iya. Belum rapat kan? Masih ada urat yang nyangkut. Kalau dipaksa kan bahaya. 3 hari ya. Dia sekarang. Jam lewat. Daerah mah aku sini apa? Jam balik sama jam 8. Iya. Balik. Tapi dak pernah balik subuh kan? Galak-galak juga balik subuh. Hah, kok sampai malam? Malam minggu. Kalau nyari-nyari wong enggak. Oh, iya. Wong enggak ni susah, yuk, nyarinya malam doang. Oh, iya, itulah yang buat malam ni nyarinya.